everyone, we are here to observe a ritual, and our ritual is kulam. By the way, kulam is a Tagalog word meaning hex or curse. Often the same word is used a term of witchcraft. Kulam is actually a Tagalog noun which literally means bewitchment or hex. Although often used to mean witchcraft, the proper term for witchcraft following Filipino grammar is pangkukulam. Mangkukulam is a person employing or using kulam. Kinukulam is the target of the kulam. Na kulam means someone or something experiencing the effects of kulam. Kulamin is a means of bewitched or hex. Ipakulam to get the bewitched or hex, or the kulam means to be able to bewitch or to become bewitched or hex. Kulam in the Philippines is said to be centered in the islands of Siquijor and Palatora, Western Samar, and the province of Sorsogon, where many of the country's faith healers reside. Kulam also exists in many of the hinterlands, especially in Samar and Leyte. Mangkukulam is the Filipino version of witch or sorcerer, the name deriving from the word kulam. Other terms are brujo and bruja. The mangkukulam recites spells and uses potions. Modern influences have transformed popular perception so that the mangkukulam now also uses equivalent of the dude. The mangkukulam's curses is migrated by finding him or her and giving bribes. So now we are about to Observe the ritual. Alin, pagdali, lakaw! Nausa ka pa ha! Yan ang di usa man kasi mauyab! Wala, ma'am. Buti wala! Ano, hindi naman kamukha. O hindi naman kamugawa si mong kwarto. Pagdalagot ko ng may hana. Alin, gudre. Ako na ikakulong. Pagdali. Oh, sure ko na. Ito na yung mauyab. Hindi pa iyak ka na niya. Ayo! Gano'n ta? Ayo! Nasi mo na. Nasi mo na, Inday. Asa man siya? Tuyo ninyo. Manangako ang anak. Tuyo ninyo. Ang problema siya, uyab na. Pinuangan siya. Dili na siya mukaon, dili na mo gawa sa kwarto na unsa naman ni siya. Gusto na ako kanang bayhana na, nasuko kay ko ana. Ako na siya ipakulam. Karon na, now na. Sayo na na problema, ana. Tagai lang kung buhok anang bayhana. Buhok, pagdali, buhok! Buhok. Buhok. Ayaw na mo katingalaan yung buhat niya. Kaya kani siya katingalahan, gini siya. Mura zabat kara, eske para labadu, jabadu, aruzuma. Hire. Sakto ra. Sakto na, di pa iyak ka ana. Dahil lang na ng palayo na. Mura zabat kara, eske para labadu, jabadu, aruzuma. Hire. Sakto ra. Sakto na, di pa iyak ka ana. Dahil lang na ng palayo na. Dream cards mo malipatan. Dream card yung bayhana mo kalase.
Family Patre, si Vis Rimbang, Barhina Mukwai, Gosom. Amen. Palihog. Guniti palihog. Sabara, harida sabko. Mana ang ritual. Tagain na lang may impormasyon kung sa magamit tubig sa bayan. Salamat. Bayan. Sila day na. Disag pila mo. Salamat yung guy man yan. Salamat. Dali.